satu orang deh. Tes, tes. Satu aja. Terus, satu. Terus, satu, dua. Tes. Itu udah TBA Pak. Cik. Si. Itu enggak bagus udah. Udah. Tak kasih om. Terus, satu, dua. Tes. Diberkati sepanjang hidupku, diberkati bila bangun pagi hari, siang berganti malam, aku diberkati, aku diberkati sepanjang hidupku, diberkati bila bangun pagi hari, siang berganti malam, aku diberkati. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapnya hanya kepada Tuhan. Diberkati sepanjang hidupku, diberkati bila bangun pagi hari, siang berganti malam, aku diberkati, aku diberkati sepanjang hidupku, diberkati bila bangun pagi hari, siang berganti malam, aku diberkati.
saudara yang kudus, sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa yang Tuhanku mau inginkan, apa yang Tuhanku mau lakukan, asalkan Tuhanku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Maulah tema di pesak rohanami amanginang doa di sude di anak pernami naposo bulung remaja di siala panubake muna tu panitia di dalam kreasi na di patupa di bagasan mingguan sian seksi hiburan dohot MC setuhatta nama-nama nambai rezeki dohot hahi pason di hita saluhutna. Mulia tema di pasar rohanami sahalinai sian panitia. Salam. Salam. Mau lihat tema tadok tu debata. Boy hita matpungu ibadah di Tikion. Ada orang so hita mulai acara ibadat ta. Parjoluma hita martang yang naohom tu debata. Asa mardala dengan ibadat ta di bagasat dame. Ta mulai. Amen. Marede hita ede nomor 10 ayat 1 2 tolu.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumo palangit do tanoon. Amen. Halo mohon Jehovah, jadi lehonon nama Tuho na pinangi doni roham, pasaha madalam mutu Jehovah, jala haposi ibana, asa ibana paturehon, pauhopon, maroham maradopot jala huba, jala ibana paimaima, sai marhapo satu Jehovah maho, jala ulaun nadenggan, ai holong dorohani Jehovah midauhum, jala dang tagamun tadi konona aka naniasiana. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, hodo haroroan ninadame, dohot olong ni roha, sailehon jala pahot maha dihami roha si songoni, ramoti maakan aposom maradopon, pangasungi ni sibolis, asa malua nasida sian pangujunan, dohot sian biar ni roha, hodo totong haposan, dohot partano batoan nami, saito gumahami di dalan sidalanan nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede hita. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu ta sadarion. Ima patik patuluhon dohor lapatana. Ingot tamuma pabadiahon hari minggu. Dang jadi dohono goar ni debata yang gosoture dalana. Yahona uhumna dosogut akan namar sineang di goarna. Lapatana. Odo ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asaunang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujo-rujan naroa, manang mangasi marhite-hite goar ni debata, ai dinatar sosak, dohot tangiang, dohot puji-pujian do sidohono goar ni debata atong ramangidogogo mahita sian Tuhan debata
Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon naubar tu patimi. Amin. Mare dehita. Tatot potima dosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogona suatu dosan. Para sirohami dahami nadangolon. Narodohami tujolom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahato dohami tubuh. Jaladang adong haporsean di bagasan rohanami hian. Saluhud dohami manibil siana kadalamu. Masa gudang do pangalau sion nami di patikmu. Alai ingok mahami. Ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asin ni roham. Sayo nang paingot-ingot akadosam. Ni haposon nami. Dohot pangalau sion nami. Saingok mahami hobar tuasi ni roham, doho dengan ni basam, ala guarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Roma hamu tuau asa mangulu to dimuna nina Tuhan Jehovah tung surah rara dosa muna songon abid bunga dab-dab botar do bahenokku songon itak nang perara songon abid hasuba gabi songon hapas do muse hasangapon madi debatana di gejang. Amin. Mare dehita. Amor,
Epistel dihita di mingguon imana tarsurat sian Markus bidusia ayat 30 saha rodi 50. Asanaing mahita marsikap soring majahaw namang inang auma di ayat 30 di ayat 50 rak mahita majahahon. Jadi dipakulingi si Johannes maibana guru huidahami dosa halak na pabalihon akasibolis marhite-hite goarmu dang oloibana mangihutok kita jadi hularak kami doibana ala sohita di huton. Ai padongani do dihita naso mangalo hita. Alai na manggasi pisada sian name meton akan porsia diau denganama ginatukon losung batu turukungna laho mangalau nokon ibana tu laut. Dina sora mate gulokna dina sora mitop apina. Dina sora mate gulokna dina sora mitop apina. Dina sora mate gulokna dina sora mitop apina. Rap mai tamam. Dia ngalojong sampai aham pahenon pansiona. Saya marsira mahamu uhud mardame sama-sama. Ido sahatna martang yang maita. Martua ma akan atumangion hatani debata jalan nau peopsa. Amen. Maredehita. Tuhan
tidakon ma haporseaw tay songon na hinatidakon ni dongata sa haporseaw di sandok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehova ido ama parguna suatu dosan na tumopalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siantol di porbadia adorang sohah bubuan ido tuhata na tumaon na berni di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibane di hau pinarsilang na tua tubanu atoru dung tanom na mula mangulo di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani disimai bana pai mamulak sogo tutanoon manguhumi ala na mangulu dohon na mate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria na badia huria ni atau panaka Kristen akan na badia do diasan ni dosa do diatai na mandok mulak mangulu do sogo daging ni hala nang mate doho dihanguluan na suja. Amin. Tabegema kor na sinuwara honni ina Kamis. Ina anak maaf. Tabege makor sian ina Deborah.
tabegema titing namasa dohos pamasaon di minggu ta sadarion. Salam. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapayutiut ma titing nama ragam di minggu ta 20 September 2024. Naparjolo goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu pasapulualuon dung trinitatis. Lapatanna hasitolu sadaon ni debata. Topik minggu pangurupion dihita di bagasan goar ni Jahoba. Napa duahon kelompok kor tu parmingguon tanggal 6 Oktober 2024 pukul 7.30 ama Huria ina Deborah ina Hana pukul 10 ama Jericho ina Kamis lansia NHKBP pukul 10.07 remaja. Napatuluhon ibadah minggu pukul 7.30 WIB tanggal 6 Oktober 2024 kita memakai bahasa Indonesia. Napaupaton pertangyangan sektor. Di hari Selasa sada Oktober sektor Korintus sektor Judea di bagas keluarga Nyonya Aritonang calon situa boru butar-butar Kanaan B Gultom boru Pakpahan Efesus BPH sektor Galatia R Tarihoran boru Simanukalit Filipi BPH sektor. Di hari Rabu 2 Oktober 2024 sektor Sion keluarga D Tarihoran boru Napitupulu Betania P Simanjuntak boru Sitompul, Roma H Situmorang boru Hasugian, Nasaret N Simanjuntak boru Simanulang, Kolose Nyonya AF Sitanggang boru Manurung, Bethlehem keluarga T Pangaribuan boru Manulang. Alamat Boy Mata Ida di Wartana Adong di Hitaganup. Napalimahon penampilan kreativitas dalam rangka Pesta Gotilon. Penampilan kreativitas dalam rangka Pesta Gotilon di Minggu Sadarion di kepatian pukul 7.30 sian seksi penerima tamu, dohot pukul 10 sian gabungan seksi hiburan dan MC. Di Minggu Nanengro pukul 7.30 sian seksi dana, dohot pukul 10 sian seksi kegiatan. Napa onopon amplop resort. Di hari Minggu Sadarion patupau tado papungu pelian amplop resort. Tapatu pamai ditiki papungu pelian napa duahon. Napa pituhon dana nasorang. Di hari Kamis 26 September 2024 di basa-basa hotuhata dosa dadak dana boru di keluarga M Lumban Batu boru Situmorang sian sektor Kanaan hipas do dak danaki suang songoni nang natorasna napawaluhon pangapulion dong sipul kebaktian pukul 10 WIB Sadarion patupaun ni huriata do acara pangapulion tu keluarga L Silaban Nahinan inang boru Pajaitan di sektor Kanaan. Napawaluhon amplop Pesta Gotilon dan dohot tahun Okumene inklusif. Di hari Minggu tanggal 6 Oktober Neneng Roon patupaut tado pelian amplop Pesta Gotilon dohot tahun Okumene inklusif. Napasapuluhon titing namar bagas titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma Juliper Pridolin Samosir anak ni hala amata situa Manodo Samosir tubuh ni hala inata Martina Boru Marpaung alamat HKBP Emplasmen Kebun C Kopas Resort Bandar Pasir Mandoge dohot Oroana
Leli Astrid boru Dolok Saribu STH. Boru Nihala Amata Sondang Dolok Saribu. Tubuh Nihala Enata Neti boru Simanulang. Alamat Jalan Bakti Abri Sukamaju Baru, Tapos Depok. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Tarpasu-pasu di hari Sabtu 5 Oktober 2024 di HKBP M Plasmen Kebun Sekopas Resort Bandar Pasir Mandoge. 10 sada Torop Niruas Mandohoti Parmingguon tanggal 22 September 2024 godangna 830 sia halak. Partangyangan anak sekolah minggu di hari Sabtu 5 Oktober 2024 Patupau Nihuriatodo partangyangan anak sekolah minggu maringanan di bagasni Audrey Dohot Alexa Simanjuntak keluarga W Simanjuntak Boruna Pitupulu, alamat Jalan Belong Perumahan Cimanggis Grand Villa Blok B Sada mulai pukul 10.05 WIB. 12 ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 36 halak, ulang tahun pernikahan 10 keluarga. Padita Dohot Parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran Dohot pernikahan periode 20 tolu sahat 20 sia September 2024. Hatani debata napasi kopon las nirohamuna tarsurat di Roma 15 ayat 10 tolu. Alai gokma di basa-basa debata napuna pamikiron pakirimoni Tuhamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasan hapor siaun. Asalam sumurung hamu mar pakirimon pinar gogoan niton di parbadia. 10 tolu pelian iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pelian iuran diakoni sosial di bagasan mingguon tolu kaka godangna Rp100.000. Saplopat pelian bulanan manang tahunan napasahaton 5 kakak godangna Rp1.230.000. Mau lihat tema di pasahat huriata tusude ruas naung pasahaton pelian bulanan dohot diakoni sosial sahat tu bulan Septemberon. Tu akan aso pasahato dope taingot ma amang inang makarikoton pasahatosa ganup bulan tu huria marhite parhalado sektor tabi. 15 keuangan huria. Huria 10 sada juta 136.675. Pembangunan 1.561.300 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 1.410.525. Jumlah 22.188.500 rupiah. Molotung Adong pelian naso tercatat manang salah redaksi aka peliane asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton songoni mati ting namasa dohot si pamasawon di tonga-tonga di huriata saya di pasu-pasu tuhata mapeliani bayen sangap di goarna. Amin. Diralat partangyangan sektor Nasaret dibagas keluarga Manulang Inang Boris Majutak. Tabegema kornani suarahoni Ina Esther.
Mare Demahita Uhud Papungun pilihan Patong Sada .2. Damai ni debata na sumurung siyan saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Huria ni tuhata, tajalo mahata ni debata, nagabe turpug jamita di mingguta sadarion, di enet siyan buku Pesalmen 124 ayat sada sahat rodi ayat walu. Takasma tapay hutihut. Ede hananakok siyan si David.
Aut unang Jehoba madongani hita, sai ima didok Israel. Aut unang Jehoba madongani hita, uju hehe jolma mangalohita. Sai ngulu-ngulu hita boduton na ujui, di panobo ni rimas nasida dopak hita. Sai na aupon ni aka ai do hita ujui, sai na boluson ni batang aihido todita. Sai na boluson ni aka aik na marhasakido tongon todita ujui. Pinuji ma Jehoba, naso mangaleho kita si soroon ni aka ngingi nasidai. Nunga malua toditai, songon pidong na malua sian sabil ni parsabil. Nunga matos sabili, jadi malua hita. Yanggo pangurupion di hita, di bagasan gowarni Jehoba, si toppa langit dohot tano odo, ido sahana. Huriana ina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, molo halak batak maluasian parmaraan, biasana respon na dipatupa ima sada tradisi boido na tua-tuana manang hula-hulana rok majopu boras sipir ni todi di pihak komai di sima jujung ni nama lua siap parmaraani dungi dokma pirma todim ale esro tapu bolon alanga malua sian parmaraan. Jadi misalnya adong kecelakaan mobilnya hancur alai malua ibana manang selamat, manang madabu hauna bolon tu sada jabu alai sude pangisini jabui selamat. Tuaka nasi songonima respon na dipatu pasien habatahon manang tradisi meletakkan beras di atas kepalanya huhut madidok pirma todim kuat dan teguhlah hatimu. Molosongoni halak Batak merespon haluaon suku-sukun nan waeng. Bagaimana dengan orang percaya? Songod dia do hita na porsea merespon na kahaluaon na pinatupan ni debata di tonga-tonga ni ngoluta. Bagaimana seharusnya seorang percaya merespon karya keselamatan Allah di dalam kehidupannya? Merhite panidangyon ni parpesalmen boima idaota songod dia gaya ni akan na porsea merespon haluaon na pinatupan ni debata. Pemazmur khususnya di pasal 124 ini memberi respon terhadap keselamatan yang dikerjakan Tuhan dengan menyanyikan nyanyian syukur. Ede hamoliateon merningot haluaon nang binahen ni debata di tonga-tonga ni ngulu ni nasida. Dohot sada kata kalimat kunci di dok ibana. Aut unang Jehoba madongani hita. Jikalau bukan Tuhan memihak kepada kita. Oma kalimat kunci ni parpesalmen. Mangedehon eddeha molateon di haluaon nong pinatupan ni debata di tonga-tonga ni ngulun. Pemazmur ini bisa saja merujuk kepada Daud, bisa juga merujuk kepada seluruh umat Israel. Maka sepanjang perjalanan kehidupan Daud dan umat Israel, mereka merenungkan tindakan-tindakan keselamatan yang dikerjakan Allah di dalam bangsa itu dan dalam kehidupan Daud. Taingok do ditiki dibuan si Musa bangsoi ruar sian parhatobanan Mesir. Mereka sudah keluar dari perbudakan Mesir, tapi di hadapan mereka ada tantangan. Laut teberau membentang luas. Di belakangnya juga buntu. Ada tentara Fir'aun yang dengan gencar mau membunuh semua orang Israel. Ke kanan juga buntu, ke kiri buntu. Ketika mereka berada di dalam jalan buntu, maju buntu, mundur buntu, kanan dan kiri buntu, tapi mereka tidak putus asa. Masih boleh menengadah ke atas, meminta pertolongan dari Tuhan. Tohoma tutu disuruh debata masih Musa. Musa araho tongkak mi, tukok mi, tu atas ni laut teberawang. Maka laut itu terbelah dua, umat Israel boleh berjalan, lalu tentara Fir'aun semua nanti mati di tengah lautan.
Jikalau bukan Tuhan yang memihak Israel, mereka tidak akan selamat. Aut unang Jehovah nama dongani nasida, dang tagamun malua bangsoy. Manang boydo taingot ditiki perdalanan ningolu ni si David, badannya kecil, bertemu dengan seorang manusia raksasa dari Filistin, Goliat. Daud tidak memiliki latar belakang ilmu perang. Goliat dilengkapi dengan perlengkapan perang dan punya strategi perang. Alai holang sahali lepardo dibain si Daud. Manusia raksasa itu Goliat tumbang. Jikalau bukan Tuhan yang memihak Daud, dia pasti tidak menang. Aut unang Jehovah nama dongani si David, dang tagamon monang ibana mangalusi Goliat, nama bain lari terbirit-birit semua orang Filistin pada saat itu. Di perdalanan ningolu ni si Daud, bolak-balik dia dikejar-kejar oleh Saul dan tentaranya. Dia naik ke gunung, dari satu bukit ke bukit yang lain, masuk ke dalam gua untuk bersembunyi dari kejar-kejarannya Saul serta tentaranya. Alai malua dosi Daud. Jikalau bukan Tuhan yang memihak kepada Daud, dia pasti sudah cepat mati dibunuh oleh Saul dan tentara. Aut unang Jehovah nama dongani si David, ngahatop mate ibana. Alani ima sude ido ibana, pinuji ma Jehovah. Naung paluahon ngoluna. Molo didok nakaningan buku 120 paton, marharoroan sian zaman pasca pembuangan ke Babilonia. Pada saat itu di bawah naungan Nebukadnezar, orang Israel yang ada di dalam Babilonia tidak berdaya lagi. Sudah bagaikan bangsa yang tidak jelas lagi. Mereka diperbudak 70 tahun lamanya. Tapi Tuhan pakai Raja Persia, Kores, untuk menyelamatkan umatnya sehingga mereka boleh bebas. Jikalau bukan Tuhan yang memihak kepada Israel, mereka pasti mati di pembuangan Babel. Aut unang Jehovah nama dongani Israel, ngatibu mate nasida, sude di Babilonia, manang di habuangan Babel. Alani ima pinuji ma Jehovah. Odo nasi nuarahon ni par pesalmen. Terpujilah Tuhan. Ai ibana do haroroan ni pangurupion napaluahon bangsona sian ragam ni aka persoalan. Aka amang inang alani ina parjulu sahali dihita siatur pohon. Rikot dihita menyadari, merenungkan pangurupion pertolongan Tuhan dalam kehidupan kita. Pribadi lepas pribadi, keluarga per keluarga. Mari renungkan pertolongan apa yang Tuhan sudah berikan bagimu. Nabu ido hita maol mamereng pangurupion ni debata, ala pikirat tau tapangasahon cara bertindak tahun taharapon cara bertindak ni debata di tonga-tonga ni ngolutta. Dus doi itu barita ni sahalak nasaleh. Ada seorang bapak yang saleh, rajin berdoa, rajin bergereja. Apa-apa dia berdoa mempercayakan dirinya kepada Tuhan. Satu ketika desa yang ditinggalinya dilanda banjir. 3 kali tim SAR naik perahu karet datang menghampiri si bapak, mengajak dia untuk pindah ke tempat yang lebih aman. Tapi si bapak itu ngeyel, dia bilang, saya sudah berdoa kepada Tuhan. Tuhan berjanji kok akan menyelamatkan hambanya. Dia nggak mau. Dangolo ibana dibuan tim SAR tulu hali. Singkat cerita dia mati. Pada waktu penghakiman dia komplain kepada Tuhan. Tuhan, kan kau yang ngomong, siapa yang menggantungkan hidupnya kepadamu, engkau akan menolongnya. Siapa yang berteriak dan berseru kepadamu, engkau akan menyelamatkan. Aku berteriak Tuhan ketika banjir melanda desaku. Kau di mana? Lalu Tuhan menjawab, hai anakku, 3 kali aku datang hendak menolongmu, kau tolak.
Bapak Ibu, acap kali kita juga seperti si Bapak yang saleh ini. Mau mengikuti cara kita supaya seperti itu Tuhan menolong kita. Padahal Tuhan dengan kekuasaannya bisa saja memakai orang lain untuk menyelamatkan kita keluar dari pergumulan kita itu. Maka sadarilah itu. Tahilala tarenukko masudi pangurupio ni dewata di tong-tong ani ngolut. Dan supaya kita bisa dapat menyadari pertolongan Tuhan, kita harus bisa menghitung berkat-berkat Tuhan yang diberikan kepada kita. Menghitung berkat Tuhan yang diberikan kepada kita, bukan kepada orang lain. Coba kita ganti. Berkat orang mari hitunglah, kau niscayakan gila olehnya. Emang begitu? Lah kok dilanjutin? Molo pasu-pasu ni halak do dia ngetok kamu, ritik kamu. Topuro anongan lalamuf manaruhon kulkas baru ijabuna, ritik kamu. I posting imana tas baru imana, ritik kamu. Lau iwana merdalani, ritik kamu. Ibana mekel. Bukan berkat Tuhan yang dihitung, bukan berkat mereka yang kita hitung. Berkat Tuhan hitunglah. Kalau kau menghitung berkat Tuhan dalam kehidupanmu, niscaya kau kan kagum olehnya. Alani ido, mari menghitung berkat Tuhan supaya kita melihat bagaimana Tuhan menolong setiap kita dalam perjalanan kehidupan kita. Dan di sana kita akan berkata, jikalau bukan Tuhan memihak kepadaku, aku tidak bisa sampai di titik ini. Aut unang Jehovah nama donganiau dang boyau sahat tu partikiano. Memang secara verbal akahala Kristen ngajut-jut mandokonon. Toy mamang au soalan itu hani. Ninna do memang secara verbal. Tapi dalam aksinya belum benar-benar dinyatakan atau ditunjukkan. Alani ima molo debatado HP nagabe haroroan ni pangurupio dihita. Di ayat walu yang go pangurupio dihita di bagasan guarni Jehovah sitopa langit dohotan. Pertolongan kita ada dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Oleh karena itu, adong tolu poin naneng odol honoton tu hita salu nakamanginang merhiti jamiton. Na perjolo sairomaho tutuhani. Molo taboto do ibana sumber ni pangurupion atong sikapta merespon sairomaho tutuhani. Tuhan Yesus Kristus do nama dok di Matius 10 sada ayat 20 walu. Roma hamu tuau, hamu akan lalu jajalana sorat, hupasonang peham. Alane isai Roma tu hita mabuas saluhu na arsak dohot persoalan di tonga-tonga ni nguluta. Ala taboto takkas songo dia pe hacina songo dia pe borakna unang sape membatasi i lau pajupang dohot tuhatai. Di Injil Matius dikisahkan ada seorang bernama pejabat tinggi bernama Yairus. Yairus baru saja kehilangan putrinya. Baru mate dope boruna. Holam mate borunai dan gabe mangadungi si Yairus disi. Alai ditadiko do boruna namate lau ibana majupangi Tuhan Yesus. Maka seberat apapun dukamu, separah apapun sakitmu, sebesar apapun persoalanmu, jangan sampai itu membatasi langkahmu untuk datang kepada Tuhan. Sairomaho tu Tuhan. Ala ibana do nama doki manang ise nagale Roma tual. Pasonangon nama. Sairo tu Tuhani datang kepada Tuhan itu juga berarti selalu menjalin koneksi atau terhubung dengan Tuhan. Harus selalu menyala sinyalmu. Molo sinyal molo kuotami pamatehamu sipata molo lauhamu ala yang goon. Unang pamate kuotami ikut terhubung terus tu Tuhan. Supaya engkau tetap berada dalam jangkauannya. Maka sesewaktu dimanapun kau berada kau butuh karena sinyalmu menyala Tuhan langsung menyelamatkan dari persoalan kehidupan. Jangkauan Tuhan di mana? Yesus berkata, molo pungu dua manang tolu di bagasan kuarhu di sidoau di tonga-tonga
nasida. Kalau ada 2-3 orang berkumpul dalam namaku, aku di sana berada di tengah-tengah mereka. Itu jangkauan Tuhan. Maka perkumpulan, persekutuan menjadi tempat kita supaya gampang dijangkau Tuhan. Jangan jauhi persekutuan, jangan jauhi perkumpulan, supaya ketika engkau menderita, saat itu pun Tuhan cepat menjangkaumu untuk menolongmu dan menyelamatkanmu. Napaduahon, haposi Tuhan, andalkan Tuhan. Dia adalah Allah yang patut dan layak untuk diandalkan. Ibana do naboi tahaposi, tarhaposa kita. Panurirang Jeremia bidu 10 ayat 5 didok. Terkutuklah orang yang mengandalkan manusia dan mengandalkan kekuatannya sendiri serta menjauhi Tuhan. Terkutuk. Tapi ayat 8, ayat 7 dan 8, ayat 7 dikatakan, diberkatilah mereka yang hidup mengandalkan Tuhan, yang berserah penuh hanya kepada Tuhan Allah kita. Molo marsigatung marhaposa kamu tujolma, dohok nesa pingmi pe dang haposani. Bodo sonari kawan, besok, jangankan besok, nanti sore dia jadi lawanmu. Ima molo marhaposa tujolma, alay molo marhaposan hotu Tuhan debata dang tagamon luangakko saina urupan nadoh, karena dia adalah Allah yang layak untuk diandalkan. Sehebat apapun orang berencana untuk mencelakakan hidupmu, jikalau engkau mengandalkan Tuhan, Tuhan sanggup ubah rencana jahatnya itu menjadi kebaikan bagi kehidupanmu. Contoh Yusuf. Yusuf di Jabuna peibana di Hasogohon hahana, dia dijual oleh saudaranya sendiri. Dia mendapatkan perlakuan ketidakadilan justru dari abang-abangnya sendiri. Di Mesir ibana dijabuni si Potifar difitnah. Ketika dia di penjara pun dia ditipu sama juru masak dan juru minum, juru roti dan juru minum. Ketika dia memimpin nanti sebagai pemimpin pun ada banyak orang yang berencana untuk menjatuhkan dia. Tapi menarik, setelah semuanya itu dia lalui, Kejadian 50 ayat 10, 50 ayat 20, Yusuf bilang begini, kalian memang mereka-rekakan yang jahat padaku, tapi Tuhan mengubah itu untuk menjadi kebaikan bagi hidupku. Songonima Tuhani mengurupi kita. Sehebat apa orang berencana untuk menjatuhkanmu, kalau kau hidup mengandalkan Tuhan, dia sanggup mengubah semuanya rencana jahat itu menjadi kebaikan bagi kehidupan. Maka kalau kau sekarang dilanda masalah, jangan mengatakan Tuhan masalahku besar, tapi katakanlah, hai masalah, Tuhanku besar. Pakirimun si songonido sepiopota moloroak kasih tahun. Allah didok apostol Paulus di Rom bidu walu ayat 30 sada. Molo debata dongata ise bialota. Jikalau Tuhan berpihak kepada kita, siapa yang patut menjadi lawan kita? Maka jikalau engkau dirundung masalah, persoalan, sakit penyakit yang tak kunjung sembuh, jangan berputus asa, andalkan Tuhan. Dokma songon ni dok ni lirik ni edetan non pitu onom sia di paragraf nai torok pe mara mana hopiao alai debatado nama dongani iba debatado nama jaga iba napa toluhon omana parpudi baritahon ma pangurupion ni debata digolum. Kalau tadi saya ajak di awal, coba ingat pertolongan apa yang Tuhan sudah berikan bagimu, bagi keluargamu. Maka sekarang kalau sudah ingat pertolongan apa, saksikanlah itu kepada orang lain supaya semakin banyak orang terhibur. Supaya semakin banyak orang akhirnya tidak berputus asa ketika dia mengalami persoalan di dalam kehidupan.
Asa saut songon ni dok ni padohan ni halak Batak, hotang ni bebe hotang ni pulos-pulos, unak ko madele ay godang do tudos-tudos. Asa godang tudos-tudos hitaman waeng dipakai de bata. Beritakan pertolongan apa yang kau terima dalam hidupmu, supaya orang lain ketika dia mengalami penderitaan yang sama dia akan terhibur. Las doroha molo songona kenahan non mangidehon edemu na senak kaningani. Ada di judul ni edemu nai. Enggak lupa judulnya. Aduh. Sadahamu, saya haposi Jesusi, pos rohamin na. Isi dohamu na sitong. Saya haposi Jesusi. Umurado masuk tu rohai marningot perdalanan ni ngulu ni akay na taon. Ido ben na molo mga puli las do rohai torjongjong na babalui niyan madokhata. Asay torhona tu na mabalui. Dohonon nama au mabereng edah. Au na jului tadi ko namata me do peda danahi. Ya hopo ang ngatabo ngabalga-balga itadikon. Dungi dohonon ni nama balui ma olo tahe. Diurupi Tuhani do habe. Songoni mahita mamaritahon pangurupion ni debata nang tajalo tong-atongan ning uluton asalam torok halak tarapul rohana. Unang madabu tu bagasan padilean nasida. Akamangin nang huujungi majamiton marhite sebuah kisah di balik sebuah lagu rohani. Carolina Sandelberg, dia Boruni Padita, putri seorang pendeta. Carolina Sandelberg di usianya 12 tahun diajak ayah kebanggaannya yang pendeta ini pergi melayani ke seberang danau. Mereka harus menyeberang danau Wadern, menaiki sebuah perahu, hanya berdua. Gak tahu karena apa, tiba-tiba di tengah danau ini, si bapak tergelincir dan jatuh ke dalam danau. Carolina Sandelberg yang usianya 12 tahun, dia kurang tenaga atau kurang kuat menolong ayahnya yang hampir tenggelam itu. Adok kamu nama mereng peristiwa tenggelam KMP yang di Samosir? Ada dulu satu video beredar, masih kelihatan orang-orang yang jatuh dari kapal itu. Mereka masih di atas tao danau itu, ternyata mereka mati, gak bisa ditolong, kapal penyelamat gak bisa mendekat karena angin yang kencang. Masih terekam, mereka minta tolong dan di depan mata tenggelam. Demikian Sandelberg, di depan matanya ayah yang dibanggakannya mati tenggelam. Setelah peristiwa itu Sandelberg menjadi sangat murung. Sampai dia nanti di usia 26 tahun. Dia merenungkan perjalanan kehidupannya. Dia lihat dia bisa sekolah, dia bisa kuliah, dia bisa punya pekerjaan, punya keahlian. Dia menjadi pencipta himne dari Swedia yang sangat banyak. Dia ada di bawah Fanny J. Crosby, juga pencipta himne rohani yang sangat banyak. Lalu dia menilai semua itu ternyata karena Tuhan ada di pihak dia. Lalu dia tuliskan sebuah nyanyian dengan judul Day by Day. Diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia, kekuatan serta penghiburan. Di buku Detai 707 dimain Hagogoon Dohot Apul-Apul. Bapak Ibu, mengingat kisah di balik ini, saya mau mengundang kita untuk menyanyikan yang versi bahasa Indonesia, kekuatan serta penghiburan. Ada 2 ayat. Kekuatan penghiburan diberikan Tuhan padaku. Tiap hari aku dibimbingnya, tiap jam dihibur hatiku.
Amang dan Inang untuk menyanyikan ayat 2 saya minta setengah suara. Tiap hari Tuhan besertaku, diberi rahmat-Nya tiap jam, diangkatnya bila aku jatuh, dihalangnya musuhku kejam. Yang namanya Raja Maha Kuasa, Bapa yang kekal dan abadi, duka dengan suka dan menghibur yang sedih. Ternyata tangan Tuhan yang tidak nampak kasat mata itu yang mengiring, itu yang menyertai, itu yang menyolong perjalanan kehidupan Sandelberg. Amang dan Inang, tidak ada dari kita yang tahu akan hari esok. Tetapi kekuatan penyertaan Tuhan mengiring perjalanan hidup kita. Pertolongan kita ada dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Yang go pangurupio dihita di bagasan guarni Jahoba, sitopa langit doho tanah odo. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan, terpuji matutuhu guarmu, disaluhut na denggan di basam, na mangiring-iring ganup lakkanami di perdalanan di ngulunami. Jujut jalagodang akahamaolon, parsahiton, habot ni roha dohot arsak nahwadopi hami, di tonga-tonga ni ngulunami, alay disidoho Tuhan, maddongani hami. Mauliate madipasahat rohana mina pungon, aut unang ho ale Jahoba na maddongani hami, nung ngahatop sun siap hami. Tuhan na mangido mahami, say torus maho maddongani hami di sudilakkan nami. Naro mahami tuho, ay hatamido nahuingot tami, manang ise naro tuho di sudi akka beban ningulud, pasonangon mo mahami. Tuho mahami marhaposan, jala barita honon nami masude pangurupio midingolu nami, tu akka halak na dihumaliak kami. Asa pasidohot na sidataruli, asa unang madele na sida disitaonon na, alayang ya tarapul na sida, uboto, maboto saluhut na ka pangurupio mudiham. Atong Tuhan nami marhite to dimto di perbadia, perguguy hamion saluhut na, madala ningulu nami tu akatik na neng roh. Dang huboto hami ahana masa sugut, na huboto hami pangiringommu saito topdo rapdohot hami. Atong Tuhan nami hodiho kami masudi ruasmon, siada dana namet met sahatu nama tua, disudilakkan ni nasida, homa Jahoba nama dongani nasida. Holan marhite Yesus Kristus urupi mahami. Amin. Maride mahita laus tiso mata pasahat pelian na padua hondohot amplop resor.
Tatangyakom mapeliata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehom mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami peleanon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni selehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaurhon ma damena tutodim. Selamat hari Minggu Madita Saluna.